Sendiráð Íslands orðin 16 talsins víða heim. En hvað gera starfsmenn sendiráðanna? Snýst þetta eilíðar kampavínsveislur eða hafa þessi starfsmenn raunverulegan tilgang? Við hittum sendiherra Íslands hér í Lundúnum sem hafði þetta að segja. Sverrir Haukur, takk fyrir að hitta okkur. Þú ert búin að búa hérna í London í dágóðan tíma, hefur hitt marga úr atvinnulífinu og í fjármálageiranum. Hvernig sjá menn Ísland og íslenskt efnahagslíf fyrir sér hér? Já, menn sjá Ísland í mjög jákvæðu ljósi. Íslenskt efnahagslíf auðvitað vita menn af í dag með sama hættu og annars staðar í Evrópu. Og menn fylgjast kannski enn betur með íslensku efnahagslífi vegna þess að það er kannski stærri stærðir í gangi. En það breytir ekki því að almennt má segja að þeir sem fylgjast með Íslandi í London til dæmis, þeir hafi góða trú á Íslendingum og Íslandi. Hefur það eitthvað breyst núna á undanförnu ári? Við náttúrulega fórum frá því að vera í mikilli uppsveiflu og það gekk gríðarlega vel hjá okkur, niður í það að menn eru bara hræddir fyrirtækin og bankana. Ég held að menn hafi ekki þá tilfinningu hér almennt. Ef þú færir í blöðun og bærir saman til dæmis hverjir gefa bestu vexti af sér á netbönkum, og það er Kaupþing og iSafe Landsbankans. Það er umræða hvernig stendur á því að þessi aðrir geta gert þetta og niðurstaðan er svo eftir að hluta til neikvæða umfjöllun, þá hefur þetta snúist við í jákvæða. Ég held að almennt séu menn með staðreyndirnar á hreinu en skilaboðin hafa skilað sér ágætlega að bankarnir eru stöndigir og það sem merkilegt með Íslendingana sem koma hingað, hvort sem það eru bankarnir eða fyrirtækin, þeir taka svo vel á hlutunum og koma sér svo vel strax inn í að gera hlutina rétt og ákvarðanatakan er skjót, þeir velja mjög hæfa einstaklinga til þess að hjálpa sér. Þannig að orðspor Íslendingana er bara jákvætt í það heila. En auðvitað erum við í efnahagslegum þrengingum, það er ekki hægt að komast hjá því. En allir aðilar, opinberir aðilar, einkaaðilar hafa unnið að því að koma réttum upplýsingum og framfæri og það er akkurat það sem skiptir máli. Og alveglegir fjölmiðlar eins og Financial Times hafa sett sig mjög vel inn í stöðu Íslands og þangað leita alvöru menn að upplýsingum Ísland en ekki kannski einstakar hasafréttir sem koma við og við. Eru menn að fylgjast eins vel með íslensku efnahagslífi eins og okkur finnst sérfræðingar vera að gera erlendis? Ég á kannski erfitt með að gefa algilt svar. Ég held að það skiptir máli fyrir suma hagsmunaaðilar að fylgjast með Íslandi en almenningur fylgist ekki sérstaklega með Íslandi dag frá degi. En hitt er annað mál þegar maður fer á milli fólks að þá er greinilegt Ísland mjög þekkt því að það er ekki bara bankarnir, það er ekki bara Baugur með sín 30 fyrirtæki eða Bakkavör með sína gífurlegu matvæla framleiðslu til stóru matvöru hringana. Það eru önnur fyrirtæki hér líka. Marel til dæmis er orðin stóraðili í Bretlandi. Nói Sirius sem er ein af stærstu sælgætisframleiðslu stöðum hér í þessu landi. Og svo má ekki gleyma fiskinum. Við erum stærstir í innflutningi á fiski erlendis frá. Það bil 25% af öllum fiskafurðum sem fara, eða upp til 30 sem fara inn á Evrópumarkaðinn fara hingað til Bretlands. Og til viðbóta við þetta þá eru íslensku fyrirtækin að flytja erlendan fisk á sínum vegum inn til Bretlands frá Síle, frá Kanada, frá Kína, frá Spáni og öðrum stöðum. Þannig að þegar allt er samanlagt þá er velta íslenskra fyrirtækja og hagsmuna hér í Bretlandi mjög stór og ég gleymi að nefna þetta flutningafyrirtækin, skipafélagin Samskip og Eimskip sem eru báðir stórir aðilar hér eftir að hafa byggt upp sitt skipanet í Evrópu í gegnum Holland sem er eitt af ríkjónu sem ég er sendur í. Já. En
Hvernig skynjar það, það ekkert í raun að gerast á hlutabréfamarkaðnum heima og bæði bankarnir og fyrirtæki hafi verið að leita logandi ljósi að erlendum fjárfestum. Áhugi þeirra, skynjar þú það að sé áhugi hjá fjárfestum hér að leita til Íslands? Ég skynja það að áhugi á vissum þáttum í efnahagslífi Íslands mikill, sérstaklega orkufyrirtækjunum. Og hér koma iðulega, ég segi ekki daglega, en iðulega fyrirspurning hvort að hægt sé að nálgast ákveðna orkuaðila á Íslandi og taka þátt í ráðstöfnum og fá kannski fyrst og fremst fá upplýsingar hvað það sem Íslendingar bjóða upp á í orkumálum. Þar af leiðandi sendiráð í sambandi við ýmsa aðila á Íslandi í orkumálum og verkfræðistofur og fleira. Hlutverk sendiráða hefur breyst í áranna rás en það fer enn með utanríkismál og hinn formlega tenging við önnur ríki og alþjóðastofnanir. Það veitir aðstoð og greiðir fyrir málum tengdum viðskiptum og þjónustu, veitir ríkisborgurum vernd og aðstoð gagnvart erlendum stjórnvöldum, stofnunum og einstaklingum og síðast en ekki síst veitir það aðstoð og greiðir fyrir málum tengdum viðskiptum og þjónustu. Frá því EES-samningurinn var innleiddur hafa átt sér stað gífurlegar fjárfestingar íslenskra aðila í Bretlandi í matvöru og smásöluverslun, bankastarfsemi og flutningsþjónustu í lofti, á láði og legi. 110.000 starfsmenn starfa nú hjá fyrirtækjum í eigu Íslendinga. Í dag svona 70% af okkar vinnu viðskiptalegs eðlis eða viðskiptatengt í einu öðru formi. Mér langar aðeins að tala ímynd í Íslands. Heldur hún hafi beðið hnekki eftir það sem á undan gengið núna undanfarið árið? Við verðum að skoða stöðu Íslands og hvernig menn líta á Íslandi í stærra samhengi. Hvernig ástandið í Bretlandi og hvernig ástandið í Evrópu. Og satt best að segja þá einblína menn ekkert sérstaklega á Ísland í þeim efnum. Við kannski teljum að allir vilja horfa á Ísland á hverjum einasta degi, en staðan því miður ekki svo. Við erum mjög viðbragðsfljótir og í tvígang þegar svona viss umræða hefur farið af stað, þá höfum við til dæmis ásamt viðskiptaráði og ráðuneytum heima, forsætisráðherra og öðrum, komið því til leiðar að skýrslur eru gefnar út stöðu Íslands. Það var gert fyrir 2,5 ári þegar ákveðin staða kom upp í sambandi við stöðu íslenskra fyrirtækja og bankana og með sama hætti var þetta gert núna í haust. Og reyndar býst ég við því að einmitt sú skýrsla sem viðskiptaráð stóð fyrir undir svoköldu Porter-skýrslan hafi hjálpað til þess að dempa þá lægð sem við fengum á okkur núna eftir áramót. Þannig að við erum mjög fljótir til og það ýmislegt í undirbúningi til þess að halda þessari upplýsingadreifingu áfram í framtíðinni. Já. Eru fyrirtækin, eru þau í auknum mæli að leita til sendiráða varðandi hjálp? Maður sér að forseti Íslands hefur í auknum mæli hjálpa fyrirtækjum og komið fram fyrir hönd fyrirtæki og kynnt fyrirtæki. Eru sendiráðin í auknum mæli að gera þetta? Já, við erum iðulega beðin af íslensku fyrirtækjum að koma að minni eða stærri verkefnum. Þannig að það ásist að með ýmsu móti. Síðan tekur sendiráðið oft frumkvæðið og við að koma ákveðnum þáttum varðandi Ísland á framfæri. Fyrir 2 árum þá stóð sendiráðið að því að efna til stórkostlegrar náttúrulífskynningar Ísland í Science Museum, sem eitt af stærstu verkefnum sem Íslands sendiráð hefur tekið að sér. Og við gerum það í samvinnu við íslensku fyrirtækin í Bretlandi. Það kom engin að frá Íslandi nema verktakarnir sem sáu að ganga frá sýningunni, en peningarnir voru frá íslenskum fyrirtækjum hérna og skipulagið var hér. Og þannig vinna oft sendiráðin mikið til sjálfstæð verkefni við að koma í samvinnu við íslensku fyrirtækin sem eru á staðnum, í samvinnu við þau ákveðnu verkefni á framfæri. Já. Ég veit að þú vilt lítið og ekkert tala evruna og Evrópusambandið, en gætirðu kannski sagt okkur hvort að þú finnir fyrir auknum þrýstingi að Íslendingar taki upp evru og gangi í Evrópusamband? Ekki meðal Breta. Breska umræðan Evrópusambandið og evruna á lágum nótum hér í dag. Það hefur verið fyrirtækt í breska þinginu Lissabon-samningin og það hefur haft svona smá pólitíska umræðu, en Bretar eru ekki að ræða Evrópumálin með jafn
miklum pólitískum áhuga og þeir gerðu kannski fyrir 3-4 árum. En samanburðurinn er dálítið erfiður að tala um evruna því að Bretar eru ekkert inn á því að fara út í evruna og þeir vilja halda sínu bundi og ekki síst bara út frá stöðu miðstöðu, ef svo má segja, breska fjármálalífsins og það að the City of London er fjármálamiðstöð heimsins. Svona lokum heillaráð til íslenskra fjárfesta? Bara halda áfram að vinna vel og undirbúa sig. Það er þannig með marga aðila sem hafa komið inn þessi 7, 8, 9 ár. Þeir hafa haft ansi góða sýn frá litla Íslandi, hvað hægt er að gera og hvað ekki hægt er að gera og kannski prófa sig ágætlega heima áður að fóra af stað. Það getur rétt ímynda okkur hvað er erfitt fyrir einhvern Lundunarbúa að rísa upp og komast í einhvers konar fjárfestingar ham með sama hætti og Íslendingarnir hafi gert. Þannig að fjarlægðin, það að vera hérna út í Norður Atlantshafi og horfa á Evrópu hefur hjálpað okkur óneitanlega miklu meira en menn gera sér almennt grein fyrir. Já. Og við eigum bara að halda áfram að gera hlutina vel og passa sig að ofstíga okkur ekki.